بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا. الحمد لله حمدا كما يريده ربنا. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد بعد الرضا إذا رضيت. اللهم لك الحمد بعد الرضا. الحمد لله حمدا أنت ترضى به عنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhtaram samiin, murubbi kiram, ar aziz ahbab báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bicára, onoráre ekkán bocárot hoói, ze bocárotor niki Allah jalla jalaluhur añára zodi cúkuriya goillé, cúkuriya furai no fariyum. Allah jalla jalaluhur hamd sana gorí, cúkuriya gorí, Allah jalla jalaluhu hoiyé de, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Tuáñra ó bonda ókkol añár cúkuriya goródde óile, añí tuáñrare boçáiyore diyum. Alhamdulillah, beggúne hoói. Allah jalla jalaluhu aziya ze hóborgán fúnaiye añárare, ze niyamotgán hóbor foóñsaiye, yián Allar ekkán bicí niyamot añárarore. Alhamdulillah. Allattú sual gorí de endilla añárar báiyain ar hodún, endilla mukimin, oinno zati ókkol asé de, tarár hañsé Allaye niyamot yián foóñsaibolla. Allah jalla jalaluhur modot, toufik, aziya e hóbor aiccé de, ennu Borma ólattú rusum no loibó, e bosór rusum tíya giyói. Alhamdulillah. Tóile endilla baáz báiyain de kessú ekama tacdid goijjé de rusum no sára, endilla wakiya yó aziya, alhamdulillah. Tóile añí ze mojlis ibár mazé tinnán hotá hoiyúm. Ek lombóror mazé Allah jalla jalaluhu, mughayyiril ahwal, mubaddilil umur. Allah jalla jalaluhu ibáye raitore din banai fare, dinore rait banai fare. Allah jalla jalaluhu insánor hálotore bodoli di fare. Tóile zeéñtte niki añára Allah jalla jalaluhur endilla ebadotore dóriyum, Allah jalla jalaluhur formanire maniyum, Allah jalla jalaluhur endilla amorore maniyum, forman goríyore soliyum, Allah jalla jalaluhu añárar rastare kúli di felaibó. Murubbi kiram, ó báiyain, añár awaz ehón fúnodde hodún asé, ótofara awaz fúniba de hodún asé. Báiyain, bóinain, هل يعصى الله بنعمه؟ هل يشكر الله بعصيانه؟ Allaye diyé de niyamot yián loire Allar cúkuriyai Allar naformani loi gorá za né? هذه النعمة ما جاءت عن فراغ. Ó báiyain, e niyamot yián eddurot rait giyói, dinor mazé eddurot aigiyói de no. E niyamot yiánolla bóliyore hodún sógor faní foijjé. E niyamot yiánolla ratiya uçí, fuáñitta uçí, burá burá maincór sógor faní hodún foijjé, ó báiyain. Ó báiyain, sógor faní iín bicí dami sógor faní. Ó báiyain, kimoti sógor faní iín loi Allah jalla jalaluhur rahámot loiyóre di fiçáiye de. E niyamot yiánore no háraiyó. Mokka Córifor zominore, fak zominore endilla nafaki gorí no feliyum. Nize nize wada gorí de Allah jalla jalaluhu niyamot diyé de yiánore hefazot goríbolla kucíc gorí. Niyamot hefazot óibolla bóliyore Allah jalla jalaluhur cúkuriya lage. Uggwá cáire hoódde, "والشكر صرف العبد ما أولاه مولاه من نعماه في رضاه." Añára cúkuriyai mal faiyí, don faiyí, rizik óiye, ki gorí de? Gan diyóre raittí añára nasi de, cúkuriya gorídde. Añárar Muzdalifa zai hána goijjí goi, hána gorí eçé ki gorídde? Gana solair. Ya aziya onora fúniba, bout dhoilla bodhoilla háfla ókkol ói zaiboi de. Tóile háfla iín Allar rezailla gorídde né, Allar cúkuriya gorídde né añára, Allah niyamot diyé de yíanor? Tóile ó báiyain, añára waz fúniba, óite fare musajjal fúniba onora, maiyafuain, morotfuain, Allar waste, Allah diyé de niyamot gánore hefazot gorí. Keéngorí? Cúkuriya gorí. Cúkuriya keéngorí goríyum? Allah diyé de niyamot gán Allah razi óite rastar mazé estemal gorón. الشكر صرف العبد ما أولاه. Cúkuriya hoó de yián ki? Allah jalla jalaluhu bondare diyé de jiníssanore sorfu, estemal gorón. Hoçé? ما أولاه من نعماه في رضاه. Allar rezat estemal gorón. Tóile aññí onoráre añár dilottú e awaz, e risalagan onorár hañsé foóñsair. Ó boinain, ó báiyain, Allah jalla jalaluhu añárar murubbi ókkol, endilla bura bura maiyafuain, endilla miskin ókkolor awazoré kobul goríyoré Allah jalla jalaluhu e niyamot yián ainné, niyamot yiánoré añára bekodori nogorí. Allah jalla jalaluhur cúkuriya gorí, fúnni, duñjja, duñjjar agottú lotiyóre beggúne hon manúic uçíyoré añára Allalla du rakát nuwás forí cúkuriya goijjí. Hon manúic uçí fúnibar fúañre fúañre sóida diyoré lamba gorí Allah jalla jalaluhulla gorí sogór faní bair goijjí. Tóile ó báiyain, ó boinain, Allah jalla jalaluhur cúkuriya gorí, Allar noformani nogorí, Allah jalla jalaluhu endilla zaiyói de ummot ókkolor hálot ókkol Kuranor mazé zikir goijjé de no, Saba, koum Sabar hotá hoiyé de no, Allah jalla jalaluhu jonnot diyé tarare, bagiza diyé, hoto dhoilla bodhoilla niyamot ókkol kúli diyé, zeéñtte naki فكفرت بأنعم الله. Allah jalla jalaluhur niyamot loi kufuri goijjé. Ki goijjé? Allar niyamotoré Allar noformanir mazé, Allar loi larái gorár mazé estemal goijjé. Tóile Allar loi larái gorá ki? Allah mana goijjé de iín gorón, cúd hoón, endilla burair mazé zoón, endilla burair mazé estemal óon. Tóile añára nofsóre ekká basai, fuaindóre ekká dawot di, góror mazé thík gorí, ó bonain, e thiañ iín, ó báiyain, e thiañ iín hoçé bair gorí, sodka gorí. Aziya, والله حق لكل برماوي. Aziya Allah jalla jalaluhur górot zaiyóre tuwaf gorí, Allah jalla jalaluhur cúkuriya gorón, wallah. E niyamot iín bicí duk goríyoré aiccé dé. Iín Allar modot baade, Allar rahmot baade. Duk mani iín honikka insánor bocóror duk hom. Burá manúic ókkol raitta raitta uçí uçí ki hána háinde iín hon no fari añára. Tóile ó cabab báiyain, ó nojuwan báiyain, zeénnin naki añára duniyar moza ailla bóliyoré zargói, kessú no báfir, ót no gorír, wallah, tuáñr bafe raitta uçí háinto de iínor bodol aiccé dé. Tuáñr dadaye uçí hañder de iínolla aiccé dé. Tóile اشترينا بعض فضل الله بدموع العيون، بل بدماء القلوب. Yián niyamot sogór faní loidde, hoillar loo loiyóre Allah jalla jalaluhu onoráre maa bafor dua loiyóre foóñsaiyé dé. Tóile e niyamot gán Allar waste hefazot gorí. Ek bosóror hoiyé dé né, Allah jalla jalaluhu, kudurotor Allah, ek bosórore bout bosór gorí di faribó, bout bosórore more fán gorí di félai faribó, yián Allar hukum.